manbandu senina kami. Enda pinggan persadaan gelarna. Tandana kita sadar. Baik suka maupun duka kita sadar. Idah kami kini tutu sendu ibas warenda luar biasa ke ibas pengarang-arang lu senina kami kerina ibas kelausan bapa muda kami. Maka amin nape bapa muda kami lanai ras kita. Bas ke depan warenda pe harapan kami manbandu kerina kami biak senina kami. Radulah kita lalap sekeleng-keleng. Enda endaskan kami manbandu pinggan persadaran. Tandana kita tetap bersadar manbandu kerina kami senina biak senina kami sini zenda entah hijagi akan kurang lebih na Allah tama-tama ukur do Allah sangkut empusuh do tapi tama kesangapan lah manbandu kerina maka iharapkan kami alo kendua lo meriah ukur ya deh manbandu kami senina kami tarigan si berumurgana ijang go pinggan persadaan nalokut kami amin bagegia asa ukur kami lid gomeda dikerjakan kami dahin taras baik ku kali bubuk pebuang amin bagegia ija lebih kurangna arihta sini kurang kemampuan kami kam kape maklumkah ajaran kita ibas ngelakokan mereka hukur bagai pe ibas arjeda ateyeda engkau kam latih numpak kami kali bubundu dali dur dahin ngap kami yendaskan kami enda gupak pergat-gat la pilihi kami ijaingan saja sekala kam kari ngalo kenca kam ka hari-hari kerina kari kali anak buru kami ija kundul nakari karena gupak pergagan enda kam enda harapan kami hari-hari maka dengan kami alau kendu gupak pergagan enda gelah katawari paksa be isuruh kami kam lakau petunggungan kami dahin banci ikerja kendu alau mahuli bagaimana kuakap dengan kami maka si berikan gupak pergarga dende oh ya ya ada ban-bandu kam anak guru tua di tengah-tengah jabu kami jadi Ngok kami hari kali membundu rekam kulbende krina si tergelar anak berutua itu tahu kami biru salang tongir baruai percut pasar telu Philip Edi rekam kulbenda pasar telu percut salang tongir biru baruai jai kena ciner rapat kena pasar telu Philip Jaya Edi dalindu numpak kami kali bubundu berikan kami gupak pergalakan enda alau kendu alau meriah ukur ya ya ban-bandu kam anak bermenteri kami ser-serga kami je pulung sebabna ate kami sekali ngedeskan colok penagani jadi aida bagi sineka kulebuh kena kerina lar pilihin ban kami baik si baruai si biru salang tongir percut pasar telu jadi silit dengan aja semua kili ya lar anak baru menteri sakai kita kujenda kita kalau baiklah sialo kencolok enda mari ya ayo ban-bandu kam anak beru ya ban-bandu kam silih Sukman rumah kebantangan hari mari rekam kujenda ngoyah kamu bisa ya deskan anda deskan kami colok penagani api ya artinya retenah kali bubu lampas kemero memakai
Ya, kau bosur. Ya, karena cara di Kariman Bandu, dia kamu 12. Apa bagi? Bujur di Taman Puangta.